Амматааҕы Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтэ ааспыт сыл түмүгүнэн тыа сиригэр бастыҥ культура тэрилтэтэ күрэх кыайыылааҕынан буолла. Амматааҕы Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтигэр күн бүгүн 30 үлэһит, ол иһигэр 16 специалист үлэлииллэр. Тэрилтэ сыллата сонун бырайыактары олоххо киллэрэр, араас тэрээһиннэри ыытан көрөөччүтүн ахсаанын үксэтэр. Тэрилтэ материально-техническэй базатын саҥардыыга күүскэ ылсан үлэлэһэр. Ол курдук ааспыт 2 сыл түмүгүнэн норуот айымньытын дьиэтэ 145 тэрээһини ыытан уопсайа 36 тыһыынча көрөөччүнү хаппыт. Маны тэҥэ тэрилтэ сылын аайы араас граннарга ситиилээхтик кыттар. Бу 22 сылга биһи туохпут көрдөрүүбүт үчүгэй этэ. Формированиебытыгар да дьон элбэх дьыбыта тэрийэр мероприятиелэрбит да элбээбиттэрэ, кинилэрэ хаччыбыт да элбээбитэ. Ол курдук бу 5 сыл иһигэр үс нацпроект культура үһүйдүбүт. Онон ити разборнай ыһыллар-хомуллар сыана ыллыбыт таһырдьааҥҥы. Ону таһынан бу залбытын ремоннаатыбыт 13 мөлүйүөҥҥэ. Ону таһынан автоклуб бу 22 сылга ыллыбыт.